Ok, ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus, ntawm no yog Hmoob tom Hmoob na. Hmo no tsaus ntuj lawm yom, yog lub ib hlis ntuj vas thib 5. Hmoob tom Hmoob yuav tuaj rau saum Fev saum no, yuav tuaj mus tsham ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Ces yog li no, qhov Hmoob tuaj rau saum no hmo no mas, Hmoob tom Hmoob yuav rov qab tuaj taug thiab rov qab tuaj raws tus uas hneev twm tswb ntawd dua thiab na, ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus. Es yog nej leej twg hnov lawm no los ho pab share thiab yom. Yog nej tsis ntshai no los nej ho muab tso rau saum nej tshooj YouTube los tau thiab, coj mus khwv nyiaj rau nej thiab yom. Ces ua li no na, ib tsoom Hmoob txhua tus, lub tseem ntsiab mas qhov Hmoob tom Hmoob yuav tuaj no mas, Hmoob tom Hmoob yuav tuaj hais li no. Hmo no Hmoob tom Hmoob yuav tsis tuaj cem hais tias yog tus npua twm tswb npua tu tes, Hmoob tom Hmoob yuav tsis hais li ntawd. Tab sis Hmoob tom Hmoob yuav tuaj hais ncaj qha rau tus Tony Sky no na. Ok, ces yog li no, Tony Sky na, kuv yeej paub hais tias koj mloog kuv thiab koj yeej hnov kuv thiab, tab sis kuv cov lus muaj kuab dhau thiab ces koj kuj yuav tsis xav mloog kom tag thiab. Kuv yeej ntseeg tau hais tias tej phooj tej ywg, koj tej phooj tej ywg, lawv kuj tuaj ua fev cuav nyob rau saum no. Ces yam kuv tsis paub cov neeg ntawd ces kuv kuj txais tau txhua txhua tus neeg tib si thiab yom. Los ib ntawd hais tias ntshe koj twb tuaj ua fev cuav nyob saum no thiab los kuv kuj tsis paub. Ces qhov kuv tuaj rau saum no mas Tony Sky os, kuv hais li no rau koj na, kuv yuav tuaj tham txog ntawm Paj Dawb thiab koj na. Koj yog ib tug txiv neej, yog koj muaj lub siab dawb paug yuav pab tus muam Paj Dawb ntawd tiag, koj tsis coj li koj na, koj tsis coj Paj Dawb coj los khwv nyiaj kom txaus txaus rau koj ces koj mam li tuaj muab lus ceeb toom rau Paj Dawb ua zaum kawg na. Koj yog ib tug neeg lub siab phem kawg nkaus li. Kuv hais rau koj hais tias yus yog ib tse Hmoob tsawg tsawg nyob dai luag qab vag tsib taug, dai luag kaum zej kaum zos xwb, es koj yuav tau coj zoo thiab. Mas kuv yuav hais rau ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus hais tias txij thaum kuv hlob loj, loj hlob los kuv lub pob ntseg hnov tej laus ib txwm hais tias, no, cov Hmoob Tswb no mas nws nyob tsis vam meej. Nws nyob, yog nws nyob ua ib zog kiag ces nws tsis vam meej, nws yuav tsis vam li luag tej lwm xeem Hmoob thiab. Mas yog li no cov Hmoob Tswb no mas nyob rau ntuj qub qab txij thaum kuv loj hlob los hnov lus paj lus cua tej laus tham ua ncauj nrag lus mas tej laus hais tias cov xeem Hmoob tsawg tsawg no mas lawv nyob tsis tau ua lawv ib zog, mas lawv yuav tau mus no nyob ua sab ua sua xwb. Ob peb yig nyob mus nyob dai luag tej qab vag tsib taug, dai luag tej kaum zej kaum zos xwb. Mas lawv ib txwm, Hmoob Tswb no mas ib txwm ua lub neej zoo li ntawd nyob rau yav ntuj qub qab dhau los. Kuv kuj yuav tsis hnov kiag ib tug tseem tseem ceeb nej yuav hais tias kom kuv muab tau tus neeg ntawd mas kuv muab tsis tau, vim rau qhov yus loj hlob los yus hnov tej tib neeg tham li ntawd. Tej niam tej txiv lawv ib txwm tham li ntawd thiab tej thaum kuj hnov neeg muab ua dab neeg tham li ntawd thiab. Ces yog li no ces kuv hais qhov me me li no rau ntawm cov xob phob, cov Hmoob Tswb zoo li yawg Kum Tswb no xwb. Ces Kum Tswb ces yog Tony Sky os ib tsoom phooj ywg, qhia li ntawd rau nej na. Ces yog li ntawd, txij thaum yus loj los ces yeej hnov tej niam tej txiv hais li ntawd lawm. Luag qhua ob cag los luag yeej hais li ntawd thiab na. Mas nej yeej paub hais tias cov xeem Hmoob tsawg tsawg li Kum Tswb lawv cov no na, ces lawv nyob tsis tau ua lawv ib zog loj loj zoo li lwm xeem Hmoob na. Ces lawv yuav tsum nyob dai luag tej ntug zej ntug zos, ob peb yig nyob ib qho, peb plaub yim nyob rau ib nyuag qhov kom lawv tau kev khiav xwb os. Muaj dab tsi mas thaum muaj chaw tis tsuv dab tsi mas yog luag tej neeg sab nraud tuaj pab lawv xwb. Tab sis lawv kuj nyob ces lawv paub tias lawv neeg tsawg tsawg ces lawv kuj ua lawv lub zog muag nthav rau tib neeg thiab. Ces yog li no lawv kuj tau kev pab sawv daws kuj tsis tso lawv pov tseg thiab. Cov neeg xeem tsawg tsawg li no na yom, ces yus ob peb yim peb plaub yim mus dai luag qab vaj tsib taug, dai luag kaum zej kaum zos xwb ces yus kuj ua zoo thiab yom. Ces teb chaws kuj pab thiab, saib taus lawv thiab no. Es hais li no rau ib tsoom Hmoob kom nej paub li ntawd. Es yog Kum Tswb, kuv hais li no rau koj ne yog lub teb chaws Amelikas no, koj txhob xyaum tuaj ua ib tug neeg heev nyob rau saum huab cua saum no. Ok, ua neeg nyob no koj yuav tau paub txaj muag thiab yog. Cov neeg nyob rau saum no lawv twg chwv tsis tau koj ib lo lus li ntag. Leej twg tso tsis tau koj daim duab tawm rau saud li ntag. Cov nyob Nplog teb zoo li yawg Kos Xyooj ntawd los koj kuj mus muab no koj cov video es yawg Kos Xyooj tham koj, tham txog koj xwb na, es chwv txog koj xwb na, ces koj mus muab nyiag tshem tawm los li lawm ntag. Koj muaj lub siab phem li no. Ces yog li no ces kuv hais rau koj na, yus yog ib xeem neeg tsawg tsawg tag kev li, es txhob tuaj xyaum ua heev neeg nyob rau saum huab cua saum no. Yog hais tias nyob teb chaws Nplog mas kuv hais rau koj hais tias koj mas nkag luag tej qab rooj xwb yog. Kuv hais rau koj, cov xeem neeg tsawg tsawg li koj na, kuv hais rau koj, tsuas yog hais tias koj muaj txoj hmoo es koj niam koj txiv coj koj tau tuaj rau lub teb chaws no, mas tsis paub hais tias koj ne puas yog koj niam koj txiv yug tiag thiab. Vim rau qhov hais tias koj thiab yawg Pov Xyooj na, neb na, yawg Pov Xyooj ntse na, es mus nyob nram tsev laj cuj lawm na, neb tham lus zoo ib yam nkaus. Hais no rau koj na, ces neb tham lus ces neb hais tias neb ntse hla hlo lawm ntag. Ces koj ces ua li lawv hais Pov Xyooj thiab koj ces ntshe Pov Xyooj ces ntshe niam thiab txiv ib txwm tsis muaj me nyuam. Ces yog li ntawd niam txiv yuav cov nyuag poj pub thawj txom txom nyem, leej twg muab mos txiag muaj me nyuam ces Pov Xyooj niam thiab txiv cia li yuav Pov Xyooj los ua me nyuam Hmoob los yog me nyuam Hmoob xwb. Ces kuv xav hauv kuv lub hlwb hais tias kuv tus leeb nkaub qhia tau rau kuv na, kuv tswj, mas ntshe koj yuav raws nkaus li yawg Pov Xyooj zaj dab neeg sawv daws niaj hnub muab tham ntawd thiab yom. Ntshe koj niam koj txiv no yeej yog ib co, ib khub niam txiv os muaj tsis tau me nyuam nrog luag lawm. Ces yog li no ces koj thiaj li, koj niam koj txiv thiaj li mus yuav koj ntawm tej tsev neeg uas txom txom nyem, yog cov neeg sab nraud na, es tsis yog ntshav Hmoob na, ces yuav koj coj los ua, los yog me nyuam Hmoob li ntawd xwb. Kuv xav hais tias yog hais tias koj niam koj txiv muaj tau me nyuam na, mas yuav muaj ib co me nyuam ua ntej koj lawm. Yuav yug muaj tus puav qee leej yog koj cov muam thiab. Tab sis yog vim li cas muaj koj tib leeg ib yam zoo li Pov Txoov Yig thiab xwb no na yom. Ces Pov Txoov Yig neb ces nkag tib lub pob tawb na, Kaum Tswb, kuv hais rau koj. Es koj tuaj txog lub teb chaws no es koj muaj hmoo ces koj tuaj ua heev neeg nyob rau saum huab cua saum no yom, muab luag tej coj los khwv nyiaj. Tus poj niam twg yog lawv tuaj nrhiav kev pab ntawm koj, nrhiav chaw tso pa kom koj pab ces koj yuav kom mloog koj lus xwb ntag. Tsis mloog koj lus ces koj yuav tsis pab thiab. Mas ua li koj hais nkaus nkaus xwb mas thiaj haum koj. Yog tsis ua li koj hais ces koj yuav tsis pab thiab no na yom. Mas thaum lawv tuaj nrhiav kev pab thiab nrhiav tswv yim ntawm koj xwb mas koj twb paub tias o, zaum no tus no ces yuav nkag kuv lub hnab lawm lauj no na. Yog Kaum Tswb, kuv hais rau koj na yog, es koj txhob xyaum ua ib tug neeg lim hiam zoo li koj mas yog. Es yus yog ib haiv neeg, ib tab koos tsawg tsawg me me tag kev na yog. Es koj yeej phem txaus txaus lawm na yog. Yog yuav muab hais qhov phem thiab qhov tsis zoo ces yus twb tsis zoo phim luag teb luag chaw lawm, ces yus yuav tau ua ib tug neeg zoo thiab. Vim rau qhov hais tias ua li luag tej laus ib txwm piv lus, yog lub ntuj tsis muab koj tshem ib yam nyob rau ntawm koj cev nqaij daim tawv, ces koj tseem yuav heev tshaj tam sim no thiab. Yog lub ntuj cia koj niam koj txiv yug muaj coob tus mas koj tseem yuav heev tshaj tam sim no thiab. Ces koj thiab Pov Txoov Yig tsis, tej zaum ntshe Pov Txoov Yig ua ntej lawm, ces koj tom ntej no ces tej zaum koj yog tus yuav yog tus thib ob ntawm Pov Txoov Yig ne. Hais li no rau koj na Kaum Tswb. Es koj ua neeg nyob koj txhob xyaum lim hiam rau tej poj niam, tej poj dab poj ntsuag na. Es koj txhob xyaum lim hiam rau lawv. Es yog luag tuaj nrhiav kev sab laj ntawm koj ces koj yuav muab luag quab yuam kom luag ua li koj hais. Ces koj coj tus cwj pwm zoo li thaum ub luag tej laus ib txwm hais tias, yog koj yog nais npab ces tuaj, lawv tej poj niam khiav tuaj ntawm koj ces tuaj nyob tau pem ob peb hnub ces koj muab luag siv coj mus ua liaj ua teb ua hauj lwm ua ub ua no ces koj hais tias kom nrhab ceg rau koj ces koj mam li pab kom dim no na yom. Koj yog tus tib neeg lub siab lim hiam zoo li ntawd na yog Kaum Tswb. Kuv hais rau koj na, thiab qhia li ntawd rau ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus. Es yus yog ib tab koos tsawg tsawg li koj lawm, yus yuav tau ua neeg zoo thiab yog, es kom teb chaws ua ntsuas ntxub yus dhau hwv lawm thiab. Kuv tsis to taub cov tib neeg tuaj mloog koj es hais tias koj tseem yog ib tug neeg zoo thiab na. Cov ruam ruam xam tsis pom txoj kev dav txoj kev deb ces hais tias koj mas ua hais lus yog kawg. Tab sis tus neeg zoo li kuv tus no mas kuv hais rau koj hais tias kuv tsis pom koj muaj ib txoj kev txawj ntse, kuv tsis pom koj muaj ib lub tswv yim dab tsi zoo es koj yuav pab tau tib neeg nyob rau lub ntiaj teb no. Kuv tsuas pom koj lub siab lim hiam xwb. Piv ib qho yooj yooj yim tag kev rau koj. Zoo li qhov no mas kuv thov txim zam kom tus muam Nkauj Lug ntawd zam txim pub rau kuv thiab na. Kuv tsis yog hais rau koj na tus muam Nkauj Lug na, tab sis kuv hais rau tus Kaum Tswb no, es kom sawv daws ho hnov thiab. Zoo li ib qho yooj yooj yim rau koj na Kaum Tswb. Tus muam Nkauj Lug no, nws kuj muaj lus sib cav sib ceg tsis sib haum xeeb rau saum huab cua saum no nrog cov tub YouTube. Ces koj tus muam Nkauj Lug no tau kev tso pa los rau ntawm koj. Tab sis koj cov ntawv ob hnub thaum kuv nyuam qhuav muab tso dhau los ntawd na, es koj cov ntawv koj sau rau tus muam Nkauj Lug na, koj sau, koj thiab koj tus poj niam neb mus txog pem Oregon na, Es koj sau cov lus hais tias kom tus muam Nkauj Lug ntawd yuav tsum tuaj saub ib lub hotel nyob ze ze rau ntawm koj ntawd, rau ntawm koj poj niam neb lub chaw so na, es koj mam li los ntsib tus muam Nkauj Lug ntawd. Tus muam Nkauj Lug ntawd hais tias nws tsis xav ua li ntawd, tsam siab rau koj tus poj niam lawm. Nws saib tau koj tus poj niam, tab sis koj saib tsis tau koj tus poj niam, ces koj tseem yuav muaj lub siab nyiag mus ua li ntawd rau tus muam Nkauj Lug thiab, tseem yuav muaj lub siab yuav xav muab tus muam Nkauj Lug deev thiab no na. Kuv, koj muaj lub siab phem li no na, ces koj cov ntaub ntawv ces kuv hais rau koj hais tias kuv twb muab tso dhau tag mus lawm na, Kuv Tswv na. Tus khaws tau cia los lawv yeej khaws tau cia lawm os. Ces yog nyob nyob yog lawv leej twg ho muab tso rov qab rau saum no los tus muam Nkauj Lug na, koj txhob chim siab txhob npau taws rau tej lus ntawd na. Es hais li no rau koj li ntawd xwb tus muam Nkauj Lug. Ces tus Kuv Tswv no mas kuv hais rau nej ib tsoom poj niam nyob thoob plaws rau lub teb chaws Amelikas los yog nyob rau lub ntiaj teb no, cov kwv tij Hmoob nyob rau ntuj qub qab los ib yam nkaus. Ces hais rau nej hais tias tus muam Nkauj Lug no xav cog kev phooj ywg rau nws yam dawb huv hais tias kom nkawd txoj kev phooj ywg mas yog kev phooj ywg dawb huv xwb, tsis yog kev phooj ywg es yuav ua tej yam phem yam qias. Tab sis tus Kuv Tswv no muaj ib lub siab phem phem, nws xav muab tus muam Nkauj Lug no deev, ces nws thiaj kom tus muam Nkauj Lug no mus saib ib lub hotel ze ze rau ntawm nws tus poj niam thiab nws nkawd tuaj nyob ntawd, es nws mam los ntsib, es nws mam li them qhov nyiaj nqi hotel ntawm ntawd no na. Tus Kuv Tswv no muaj lub siab phem no na, ib tsoom Hmoob txhua tus, kom nej to taub li ntawd na. Ces tus muam Nkauj Lug ntawd kuj tau hais tias nws xav tuaj ntsib nkawd ib niam txiv es yuav tuaj saib nkawd thiab yuav ntim ib qho su rau nkawd. Tab sis tus Kuv Tswv no nws hais tias nws tsis yuav pob su ntawd. Qhov nws yuav yuav ces yog nws tsuas yuav yuav muam Nkauj Lug xwb. Yog muam Nkauj Lug tsis kam es tsis ua li tus Kuv Tswv no hais ces kom tus muam Nkauj Lug ntawd txhob tuaj, thiab nkawd kev phooj ywg ces tsuas tag li ntawd xwb. Kuv qhia li no rau nej ib tsoom Hmoob txhua tus, es kom nej paub meej meej li ntawd na. Kuv ntseeg tau hais tias tej ntaub tej ntawv kuv muab tso rau saud mas tej neeg yuav muab coj mus kaw cia tas lawm. Kuv tso ib lwm ntawd ces neeg yuav muab kaw cia tas lawm. Kuv tsis paub hais tias tus phooj ywg Mas Nkos ne nws puas tuaj mloog kuv thiab nws puas muab coj mus kaw cia thiab yom. Ces yog hais tias leej twg txawm muab rub coj los hais rau saum no los tus muam Nkauj Lug, lawv tsis yog hais qhov phem rau koj na mog, kuv hais rau koj. Es yog leej twg muab kaw tau cia lawm es lawv ho muab tso dim rov qab tuaj rau saum huab cua saum no los tsis yog lawv ua rau koj na tus muam Nkauj Lug. Yog lawv ua rau thiab lawv hais rau tus Kuv Tswv no xwb na. Es qhia li ntawd rau koj kom koj to taub meej meej li ntawd es koj txhob chim siab na, tus muam Nkauj Lug na. Ces yog leej twg muab tso dim rov qab tuaj rau saum huab cua saum no lawm ces yog lawv coj tuaj hais tus Kuv Tswv no txoj kev phem kev qias kev lim hiam, xav tseem tus tib neeg ntawd yog tus nws tau kev tws tau kev ti es nws tuaj phwb phab a xais yus xwb tab sis nws tseem muaj lub siab yuav muab luag deev thiab no. Tus Kuv Tswv no yog ib tug neeg phem thiab lub siab qias neeg thiab lub siab lim hiam kawg nkaus li ntawd na. Hais li no rau ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus thiab hais ob peb lo lus li ntawd rau tus muam Nkauj Lug li ntawd kom koj to taub li ntawd xwb na. Ces yog li no ces ib tsoom Hmoob thoob ntuj, tus Kuv Tswv no mas nws yeej siab phem li no na. Yeej yog li tus muam Paj Dawb ntawd tau hais lawm. Thaum nws xav tau nyiaj ces nws hais lus mos lus muag rau lawv. Nws xav tau Paj Dawb no 50 dollar nyiaj, leej twg hais tsis tau ib lo lus tias yuav pab no mas, nws mas ua lus mos lus muag li Paj Dawb hais lauj. Mas ib hnub mas ob peb lwm xov tooj mas hais tias koj puas tau xa nyiaj tuaj, xa ces xa tsuag tsuag tuaj no, xyov yog xa tuaj ntsaws nws lub hnab ris hnab tsho xwb pob, los yog nws xa, yuav xa mus rau tim ub, xyov puas tshwm rau sab ntuj tid thiab. Mas kuv hais rau ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus na, hu ua tsoom tub YouTube thiab cov neeg tuaj thov nyiaj nyob rau saum nruab ntug no xwb. Nej tsis cam pes yuav xa rau tus tuaj thov ntawd na. Yog hais tias nej hlub tus tib neeg ntawd lawm, nws tuaj tuav tus tib neeg ntawd lub npe, khub niam txiv ntawd lub npe, tus tib neeg txom nyem ntawd lub npe, muab nkawd daim duab coj los tso rau saum no, muab nkawd lub npe txhua tsav txhua yam tso rau ntawm nws tus YouTube ntawd xwb, es nws mam li yog tus tuaj nqua hu xwb. Es yog nej leej twg muaj lub siab dawb siab zoo ces nej xa ncaj qha ncaj qha mus rau tus tib neeg xav tau kev pab ntawd xwb. Nej tsis tas yuav muab rau ib tug tib neeg, es tus tib neeg ntawd mam li muab xa tom thib ob mus rau tod. Kuv hais li ntawd rau nej, es qhia li ntawd rau nej thiab. Kuv tus neeg no mas yog leej twg yuav tuaj thov nyiaj ntawm kuv na, mas kuv kom nws muab kom tau tus tuaj thov nyiaj ntawd npe thiab puas tsav yam rau kuv. Yog tus tuaj thov nyiaj ntawd nws twb tsis kam nws lub npe thiab puas tsav yam na, ces kuv tsis cam pes yuav muab kuv cov nyiaj rau, es yuav xa mus rau tus tswv tuaj thov ntawd, tus tib neeg tuaj thov ntawd es nws mam li muab xa ua tom thib ob mus rau tus tib neeg sab tod no mas, kuv hais rau nej hais tias, nej ntse me ntsis na, ib cov neeg xuam ua kaj zoo li tus kum tswb no na, yav dhau los na nej twb pom na, nej twb pom zoo li tus npawg Xwm Yaj Yaj. Kuv kuj pom npawg Xwm tuaj nyob ntawm no thiab es kuv tuav koj npe los txhob xav li cas thiab, thiab tus muam Paj Yeeb, nkawd kuj yog ib khub niam txiv zoo kawg nkaus tab sis thaum ub kuv kuj hnov hais tias tus npawg Xwm ntawd nws kuj nyob tsis tau rau Pha La Vej, nws yuav rov mus nyob rau Noom Hej los qhov twg. Ces yog li no ces tus kum tswb no nws tuaj thov nyiaj, nws tuaj thov nyiaj ntawm sawv daws hais tias npawg Xwm Yaj Yaj mas nyob tsis tau Pha La Vej lawm, nws yuav rov mus nyob nws qub teb qub chaw. Ces yog li no ces tus kum tswb no thiaj tuaj thov nyiaj ntawm tus txiv ntxawm Lis Xeeb, txiv ntxawm Xeeb Lis na. Ces yog li no ces txiv ntxawm Xeeb Lis tias yog li no koj yuav tuaj pes tsawg? Ces tus kum tswb no hais tias kuv los tsis muaj thiab, koj muaj es koj twb pab pab tib neeg lawm ces koj tuaj 5000 es kuv tuaj 100. Sim neej no ua neeg nyob na kwv tij Hmoob thiab ib tsoom Hmoob thoob ntuj, yus yog tus mus thov nyiaj es yus kom luag tuaj ntau es yus cia li yuav mus demand rau luag hais tias kom luag tuaj 5000 dollar no na. Qhov no ces 5000 dollar no ces nws taij coj mus rau nws noj xwb, nws yuav lam muab rau npawg Xwm Yaj Yaj na. Tus kum tswb no na, kuv qhia rau nej, es kom nej sawv daws paub li ntawd. Ces yog li no ces zaum no ces Paj Dawb ces nws ua ib yam nkaus ntawd thiab. Ces kuv kuj hnov lawv hais tias, Pha La Vej hais tias thaum yawg Xoom Npoo ntawd na, es yawg kum tswb no nyuam qhuav muab 20 dollar xwb no na lawm ib tsoom Hmoob. Nyuam qhuav muab 25 dollar los li cas xwb no na. Txaus txaj muag kawg nkaus kum tswb, kuv hais koj, tos li koj pab tau ib nyuag pua mus rau Hmoob Pha La Vej xwb es koj luj zus tsuav ib tog zuj zus tuaj hais tias thaum Pha La Vej niam tuag mas koj yeej xa nyiaj mus rau Pha La Vej tib si thiab es pab tau 100 mus mas koj niaj hnub ua hnub ua hmo tuaj hais, ces Pha La Vej thiaj muab xa kiag rov qab tuaj rau koj. Es thaum koj mus thov tus txiv ntxawm Lis Xeeb ntawd los koj kuj tsis hais tias koj tuaj ntau lauj, yus yog tus mus thov mas yus tuaj ntau pob. Yus kuj hais tias tus phooj ywg no tau kev txom nyem, nws yuav rov mus nyob nws teb nws chaw, es thov koj thiab hnov koj lub koob lub npe nyob rau saum huab cua saum no, koj kuj yog ib tug neeg siab dawb siab zoo pab sawv daws thiab. Ua li ne, koj yuav pab tau li cas rau no tus npawg no es kom nws ho tau ua nqi tsheb nqi taw rov mus nyob rau nws lub teb lub chaw thiab es nws nyob tsis tau ntawm qhov chaw ntawd lawm. Ua neeg nyob cas koj tsis tsa lub ncauj lub mos, lub suab mos mos li no mus thov luag, es koj cia li hais tias kom luag tuaj 5000 dollar. Ces tom qab ntawd ko txiv ntxawm Lis Xeeb ntawd nws tsis kam muab tsib phav na yom. Ces txiv ntxawm Lis Xeeb hais tias, yog koj kom kuv tuaj tsib phav ces koj tsib phav thiab ces 10 phav. Ces koj tuaj muab txiv ntxawm Lis Xeeb nthuav tawm kiag rau saum no, saum huab cua saum no hais tias, tus Lis Xeeb no mas tsis sawm zoo na. Tus Lis Xeeb no mas yog hais tias yus mus thov muaj txiag muaj ntsig mas nws tsis pab, tab sis yog nws yuav pab, nws yuav pab mas cuaj kaum los nws yeej pab mus, tab sis yog yus mus thov muaj txiag muaj ntsig mas nws tsis kam pab. Ces koj tuaj muab Lis Xeeb rhuav rau saum no na, yog kum tswj. Koj xav hais tias koj puas yog ib tug neeg zoo? Thiab ib tsoom Hmoob txhua tus nej xav hais tias tus kum tswb no puas yog ib tug neeg zoo? Es kom nej pom tej Hmoob tom Hmoob hais no thiab. Ces yog li no ces cov nyiaj cov txiaj ces nws twb paub tau hais tias Muam Nkauj Lug thiab Pham Las Vej lawv yog tuaj nrhiav kev pab. Ces thaum nws los rau tes kiag rau hauv Muam Nkauj Lug thiab Pham Las Vej lawv ces nws thiaj rau kiag tswv yim. Qhov no mas kuv tus leej nkauj qhia kuv xwb, tsis muaj neeg hais na. Nws thiaj rau tswv yim rau Muam Nkauj Lug hais tias yuav tsum muab Pham Las Vej tshem xwb, tsis tshem mas nws yuav tsis rau tes thiab. Ces yog li no ces Muam Nkauj Lug thiab Pham Las Vej nkawd thiaj li muaj teeb meem kiag. Ces tej lus niaj hnub tshwm tim Lauj Txhiaj Lwj tuaj ces nws rau kiag tswv yim tias yuav tsum yog Pham Las Vej yog tus hais rau Lauj Txhiaj Lwj xwb mas thiaj tshwm. Ces yog li no ces Muam Nkauj Lug thiab Pham Las Vej nkawd thiaj sib phiv kiag lawm. Qhia li no rau ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus kom nej paub li ntawd. Es nej tuaj mloog saum no los nej tsis yog hais tias nej cia li lam tuaj mloog ua kom lom zem rau nej lub pob ntseg xwb. Nej yuav tau xyuas tus tib neeg yog yog thiab tuaj kom tsim nyog hais tias nej mus mloog nws thiab nws yog ib tug neeg ncaj ncees thiab nws yog ib tug neeg zoo, nej thiaj mam li mus mloog thiab. Es nej tsis txhob hais tias lam tuaj mloog ua kev lom zem ua si xwb. Tus neeg hais lus tsis haum rau nej thiab tus neeg coj tsis ncaj ncees zoo li tus kum tswb no mas, kuv hais rau nej ib tsoom Hmoob na, nej tsis tas yuav mus support nws lawm na. Support nws los tsis tau dab tsi na. Nej mus ua nws phooj nws ywg, lwm hnub nws yuav thov nej ntag no, ces nws thov nej 10, ces nws nyuam qhuav muab ib mus rau tus tod lawm xwb no. Vim rau qhov hais tias nej yeej paub tias nws yog ib niag neeg xyoov qhab ne, ces nws kuj ua ib tug mej cog xas thiab, tiv tauj yub xas rau tib neeg cog xas thiab, tus kum tswb no. Ces nws kev nrhiav noj ces yog li ntawd. Nws ua tsis tau ib yam dab tsi li os. Ua li tus muam Maum Zaug niam Kub Ham na, twv ntxhias kom nws kav tsij mus ua kom tau ib lub tsev me me zoo li niam Kub Ham lub ntawd rau pem tsev no, pob tsuas dawb pem rau niam Kub Ham no, nws twb mus ua tsis tau na. Kuv hais ntawd rau nej na. Ces yog li no ces nws xuas ua kaj tuaj nyob rau saum huab cua saum no, ib, YouTube pov nyiaj rau nws, qhov ob, yog muaj chaw tim tsum dab tsi leej twg xav tau kev pab ces nws ua lub paj taub hu nej ntag. Ib tug neeg no zoo no na, es nej tseem niaj hnub mus saib mus xyuas nws ua dab tsi? Nej hlub qhov tias nws tu tes los as, los yog nej hlub rau qhov dab tsi? Puas yog nej hlub rau qhov tias nws tu tes, es nws tsis muaj nws sab tes lawm, es nej tau mus tsa ntiv tes pab rau nws thiab, es kom nws ho tau noj tau haus thiab no los? Es tsam ib ntsis nws poj nws sev ho tsis xav yuav nws thiab no los yog ua cas? Kuv xav hais tias ntshe nej hlub rau qhov tias ntshe niag tsis muaj sab niag tes ntawd lawm, yuav khwv tsis tau noj ces tuaj txhawb tuaj nqa lam pab tshum tes rau saum nws tshooj YouTube es kom YouTube ho pov nyiaj rau nws, tsam ib ntsis nws tus poj tus sev ces ho tso tes plaus ces nws khwv tsis tau noj no ces poj niam ces yog thaum ntsia yus tus txiv khwv tsis tau noj tsis tau haus ua dab tsi los tsis zoo li luag tej txiv ces poj niam fav siab zuj zus. Kuv hais rau nej na, ces ntshe nej hlub rau qhov tias niag tu tes lawm no xwb lauj ib tsoom Hmoob. Tab sis kuv hais rau nej hais tias nws txawm tu tes tu taw lawm los nws yuav tsum yog ib tug neeg hais lus zoo thiab os, nws yuav tsum yog ib tug coj yog thiab os, mas nej mam li txhawb na. Nej puas paub hais tias nws xam maj txwv tag nrho tej tub YouTube zoo li kuv tus Hmoob tom Hmoob no, yog kuv hais cov lus li no na, es yog tias muaj nws lub npe nyob rau hauv na, yog leej twg tseem tso ces nws yuav mus tua lawv cov YouTube kom tas. Ib tug neeg zoo li no na, ib tsoom Hmoob, nej tseem niaj hnub mus txhawb nws ua dab tsi thiab? Nws tos tsis nyoo nej niaj hnub mus txhawb nws, yog tias nws tos tsis nyoo yog nej ua yuam kev kiag, nws nkaug kiag nej xwb. Tus neeg zoo li no mas zoo li ob tug nyuj tso sib nraus. Nws yeej tsis kam twb nws lub taub hau rau luag li, tab sis nws khav khav zas zas ncig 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 ntawd kom luag tos tsis nyoo, luag tsis nco qab ces nws nkaug tav kiag xwb. Tus kum tswb no nws muaj lub siab phem zoo li ntawd na. Ib tsoom Hmoob txhua tus, yog nej tsis to taub Hmoob tom Hmoob tej lus no na, ces nej tuaj mus pw hauv nws lub qab txag es cia nws sib tsaj saum txaj rau nej mloog xwb. Qhia li no rau nej thiab hais li no rau nej xwb, es kom nej ntse thiab nej to taub Hmoob tom Hmoob tej lus, qhov Hmoob tom Hmoob sib tuaj hais saum no. Ces yog li no ces zaum no Paj Dawb thiab nws nkawd qhov teeb meem no na, kum tswb, kuv hais rau koj na, koj yeej paub hais tias Paj Dawb yog ib tug poj nrauj poj tso, nws tsis muaj lub cuab lub yig. Koj tseem mus nrhiav nws tus txiv coj tuaj hais ib co lus ntxo rau Paj Dawb tib si thiab. Koj puas ntseeg tau hais tias Paj Dawb tus txiv tuaj hais cov lus ntawd yog 100 xeem pua es yog tag nrho mas kum tswb? Koj puas nkees txig tau li ntawd? Kuv nug koj li ntawd na kum tswb. Mas koj ua neeg nyob koj txhob xyaum siab phem li ntawd. Koj txhob xyaum mus nrhiav luag tej coj tuaj, koj paub tias luag khub niam txiv no zoo li no ces lawm ces koj yuav mus nug kiag tus tod, nug kiag tus tod, coj nkawd ob co lus coj tuaj tso rau saum no. Koj ua the way koj ua YouTube tsis yog koj ua li no. YouTube yuav tsum yog koj ua tawm ntawm koj txhais tes, koj ua tawm ntawm koj lub tswv yim tuaj tiag, tsis yog koj mus muab luag tej khub niam txiv los yog khub nkauj khub nraug los yog zoo li ntawd los yog luag lub cuab lib neej ntawd coj tuaj nthuav tso rau saum no es koj coj tuaj luag tuaj txhuam ntais hlawv luag rau saum huab cua saum no na. Kum tswb, kuv hais rau koj na, es koj yuav tau tseg koj lub tswv yim no thiab. Yog koj tsis tseg na ces kuv tus Hmoob tom Hmoob no kuv yuav tuaj muab koj nthuav tej phem phem li no tas li na ces kuv ntshai tsam ib ntsis kuv nthuav, sawv daws tuaj muab koj nthuav txoj kev phem xwb ces lawv tsis nrog koj sib ceg los lawv tuaj hais koj txoj kev phem nkaus nkaus xwb ces thaum no ces ua ntau ces koj tus poj niam koj tus tab zag tsis xav yuav koj na yog kum tswb. Ces kuv kuj hlub koj thiab tsam koj tu tes lawm ces koj tus tab zag no ib hnub hnov ib yam ib hnub hnov ib yam, koj niaj hnub tuaj nrhiav teeb meem rau saum huab cua saum no ces koj tus tab zag ib hnub ces xu deb zuj zus ntawm koj ces tsis xav yuav koj. Ces thaum no ces koj yuav mus yuav cov niag pog laus laus los lawv twb tsis xav yuav koj thiab, vim rau qhov koj ua twb tsis tau lawv noj rau lawv noj thiab ne. Koj yuav ua ib pluag tos lawv los koj ua tsis tau. Ces zoo li no ces koj yuav tsis tau ncuav ntsws thiab, yog kum tswb. Es ua ib tug tib neeg no ces tsis txhob ua ib tug neeg liam liam, siab lim lim hiam, siab nyuj ciaj zeb ntais zoo li koj thiab. Es kom koj tus tab zag ntsia koj los koj yog ib tug neeg zoo li luag tej txiv tsev thiab. Kuv ntseeg tau hais tias kuv muaj kuv tus leeb nkaub qhia tau hais tias koj tus tab zag mas hauv nws lub siab lub ntsws mas ntshe xyov npaum nkaus li txhuam ntais nyob rau rauv taws nyob rau hauv koj hauv nws lub siab lub ntsws thiab xwb, tab sis nws qhia tsis tau thiab hais tsis tawm rau koj mloog. Kuv ntseeg tau hais tias nws yeej cheem koj ntau zaus lawm. Nws yeej cheem koj ntau zaus lawm ces koj yeej yog hais tias ua ib tug neeg yuav tsum mus ua li koj cem rau Saub Ntsuab na. Es Saub Ntsuab ces tus poj niam ntswj li cas ces mus li ntawd na, ces hnub no, niaj hnub no ces koj tus tab zag ntswj li cas ces koj mus li ntawd, koj ua li ntawd thiab xwb. Koj thiaj li yuav muaj ncuav ntsws thiab no na yom. Kuv hais rau koj, kuv tswj, es qhov koj ua rau Paj Dawb no ces kuv hais rau koj, koj muab ua dhau cai dhau hwv lawm. koj kuj ntshai tuag thiab, koj kuj ntshai tsam Paj Dawb muab koj tej tub tej ki tej poj tej sev coj los hlawv xyab hlawv ntawv thiab yog. Yog koj txawj ntshai li no na, es koj mus ua rau luag tej ua dab tsi? Paj Dawb no yog ib tug neeg tsis muaj cuab tsis muaj yig lawm. Paj Dawb tsis khuv xim Paj Dawb txoj sia lawm. Paj Dawb yuav nrog koj ua kom mus txog hnub kawg, Paj Dawb yuav muab koj cab coj mus ua Paj Dawb qhev. Paj Dawb yuav ua puas tsav puas yam, yam tsis ntshai koj hlo li. Paj Dawb yog ib tug poj niam na, Paj Dawb yuav ua cas khuv xim Paj Dawb txoj sia na? Ces Paj Dawb yuav tsum ua rau koj kom tau koj txoj sia tib si thiab no. Kuv tswv koj puas paub li ntawd? Es koj tseem tuaj tso ib co lus hnyav hnyav rau Paj Dawb thiab. Koj yog ib tug neeg tsis paub txaj muag li. Yus yog ib tab kus, ib xeem neeg tsawg tsawg me me, zoo li nyob nraum qub qab ua li dhau kuv nyuam qhuav hais dhau tas los lawm. Yus mus nyob nrai luag kaum zej kaum zos xwb mas yus thiaj nyob tau vam meej. Yog yus mus nyob yus ua ib cuab ib zog loj loj, ces hnub ntawd ces tsov los tom, ntxoog los tom yus tib si thiab. Dab twb tsis nyiam yus lawm na, kuv tswv. Tsov los tsov twb tsis nyiam yus, qee tsov tseem tom yus cov neeg ntawd tib si thiab na. Yus yuav tsum mus dai luag tej kaum zej kaum zos xwb mas dab tsov thiaj li tsis paub yus xwb no na, kuv tswv. Hais txog nej cov Hmoob xeem me me es kuv tswv nej koj na, nyob ntuj qub qab tej laus hais li ntawd lawm yawg lawm, qhia li ntawd rau koj na. Es ib tsoom Hmoob txhua tus, kuv hais li no xwb, thiab kuv yuav qhia li ib qho me me rau koj paub hais txog ntawm Mas Kos na. Qhov no cia kuv lwm zaus tso kuv mam hais. Rau qhov kuv twb hais ntev los lawm ces kuv tsis xav muab qhov no hais txuas ntxiv qhov no mus tod thiab, ntev dhau lawm. Es kuv hmo no ces kuv tuaj ntsib nej li no xwb na, es kuv tswv na, koj txawm ua rau Paj Dawb npaum cas los Paj Dawb yog ib tug poj niam, Paj Dawb txoj sia tsis luaj koj txoj. Paj Dawb txoj sia lub meej mom tsis luaj koj lub. Koj ua ntau Paj Dawb cab koj, koj ua rau Paj Dawb tuag Paj Dawb los cab koj kiag ntag. Ces Paj Dawb mas yog koj tsis tseg na, ces kuv hais koj tsis yog Paj Dawb ib leeg ua xwb, muaj neeg coob coob yuav pab Paj Dawb na, kuv hais koj na. Muaj neeg coob coob yuav muab lub tswv yim rau Paj Dawb thiab. Ces thaum no ces luag coob coob ua rau koj lawm na. Yog kuv tswv, kuv hais rau koj, Paj Dawb yuav mus rau tej lub roob lub siab siab, tej lub roob loj loj. Paj Dawb yuav ib co ntshua ntawv no ntau zam ua ntawv liab ntawv ntsuab, yuav muab koj daim duab loj loj coj mus luam coj tso ntawd. Ces Paj Dawb mam li phaum ib qho zuj zus. Paj Dawb yuav mus khov kuam kom xeeb teb xeeb chaw ntawd tuaj nrog paub nrog pom, es tuaj lees koj txoj sia na. Es tuaj lees koj txoj sia es Paj Dawb mam hlawv tej xyab tej ntawv no rau lawv. Yog hnub twg yog koj tsis muaj txoj sia na, Paj Dawb mam coj ib tug twm nas twm ntxhw na. Tus twm nas twm ntxhw no ces yog ib tug laus me es kub ntsuj peb ntxees coj mus pauj rau lawv na, es tsuav lawv cab tau koj mus xwb na. Kuv tswv, Paj Dawb tsis yog lam hlawv ntawv li thaum ub yawg Txhiaj Vwj os, kuv hais koj, kuv qhia me me li no rau koj xwb na. Paj Dawb yuav mus rau lub roob siab tshaj plaws, hu tej xeeb teb xeeb chaw ntawd tim tswv ntawd tuaj, muab koj cov duab coj los tso nrog tib si thiab. Hlawv nrog lawv mus kom lawv tuaj nrhiav koj, muab koj chaw nyob tso hauv tib si kom lawv tuaj nrhiav koj, cab koj mus ntag. Hnub twg cab koj lawm, Paj Dawb mam li tuas yees, cab ib tug twm nas twm ntxhw coj mus pauj rau na. Hnub ntawd Paj Dawb mam li yuav ib tug niag laus me es coj mus pauj rau lub roob lub hav ntawd hais tias zoo siab es nej tuaj lees neb thiab nej tuaj coj tau nws mus lawm. Hnub ntawd Paj Dawb mam coj mus ua li ntawd rau na. Kuv tswv tus tes, kuv tswv, kuv hais rau koj na yog koj puas ntshai? Koj puas ntshai ua li no? Tuag tiag tiag lawm yog lawm, yog Paj Dawb ua no rau koj, koj tuag tiag tiag hos. Yog koj tus niam tsev khuv xim koj, ces koj tseg txij hnub no mus lawm yog lawm. Qhia no rau koj na. Luag xam maj hu xeeb teb xeeb chaw tuaj khov kuam, hnub twg lawv tuaj lees thiab tuaj yuav tej sab tej ntawd ntawd, lawv yuav tuaj coj koj no na yog, es hlawv koj chaw nyob tib si, hlawv koj daim duab tib si rau hauv lawm na yog, ces koj tuag tiag tiag yog kuv tsw. Es kuv hlub koj poj niam me nyuam thiab yog, koj txawm tu tes lawm los hlub koj poj niam me nyuam thiab tsuav koj ua lawv txiv thiab yog. Na kuv tsw, koj tuag tiag tiag ho yog Paj Dawb ua no rau koj na yog. Paj Dawb mas kuv tsis paub os, kuv tsis paub Paj Dawb na. Kuv hnov nej hais zaum no ces kuv hlub txog koj poj niam, koj poj tub se na. Es tsam Paj Dawb yog ib tug poj niam, Paj Dawb nim no ua txog qhov no rau koj na, ces hnub no ces koj yuav tau ploj tau tuag. Es kuv hais li ntawd rau koj xwb, xa cov lus no mus kom txog rau tus kuv tswv no thiab. Es yog nej leej twg hnov lawm pab muab tshoom rau saum nej cov YouTube, nej cov Fev tib si thiab. Yog nej xav hais tias nej tshoom YouTube los nej yeej meem tshoom mus kom txog rau thiab. Tsis yog lam ua dog ua dig es tshuab qeej taws ua dog ua dig li tus npawg Xwm Yaj ua rau Pham Los Vej os. Kuv hais rau koj kuv tswv na, Paj Dawb yog ib tug poj niam Paj Dawb ua ntom ntos na yog na. Yam daim zoo li daim ntxuam, Paj Dawb tsis pub to ib lub qhov qhov twg li lawm, fiab kom ntom ntos li yog lawm. Koj tuag tiag tiag ho kuv tswv. Paj Dawb tau mus txaug sab txaug ntawv ntau li ntau, tsheej phav lub yaj khaum ceeb khaum puag ntshua ntawd xwb na, es luag hu xeeb teb xeeb chaw tuaj lees tej sab tej ntawd ntawd kom lawv tuaj coj kom tau koj xwb na. Koj tuag tiag tiag li os. Saib koj puas khuv xim koj txoj sia lawm yog. Paj Dawb ua theem qhab naj no rau koj, koj tuag lawm. Kuv hais li no xwb ib tsoom Hmoob cov phooj ywg zoo siab nej tuaj nyob rau ntawm no na. Kuv yuav tsis tuav nej npe na, cov nyob puv tim Nplog teb los yeej tuaj tshwm rau hauv no tib si thiab. Zoo siab nej tuaj tauv pem nyob nrog Hmoob tom Hmoob ntawm no thiab. Nej tseem qhib nej cov qhov rooj tos txais Hmoob tom Hmoob, hu nkag hu Hmoob tom Hmoob tuaj los zaum ib pliag nrog nej thiab es ua nej sawv daws tsaug na. Es ib tsoom Hmoob txhua tus, peb tham li no xwb, kuv ntsib nej li no xwb thiab ntsib kuv tswv li no xwb. Cov lus hmo no ces yog tuaj hais li no rau kuv tswv xwb. Es peb mam li sib ntsib dua na.